Na początku było Słowo. I Słowa było u Boga. I Bogam było Słowo. I ono było u Boga na początku. Wsio prac Jego stała się i bez Jego niczego nie stała się z tego, co stała się. U Nim było życie. I życie było światłem ludzi. I światło świeci tu ciemry i ciemra nie ogarnęła Jego. Słowa stała się ciałem i pasialiła się między nami. I ubaczyli mi sławę Jagonu, sławę, jaką ma jadajca jednorodny, pełny łaski i prawdy. Braty, siostry, siabry. Ten tekst Ewangelia Pawodle Świętego Jana uwodzi nas u świata Bractwa Chrystowego. My rozumiemy, że Jezus Chrystus spradwieczne Słowa Boże stał zaprawdy Emanuela, Bogam z nami. I ta prawda, jaką Cerkwa w osobliwy sposób chce donieść do nas, u świata Bractwa Chrystowego, na początek Nowego Roku. I ta prawda staje się osobliwie aktualna u ten składany dla nas dzisiaj czas pandemii, czas gromadzkich składaności. My zaklikani, jak zaprawdy u Bożym Słowie, szukać krynicy światła, szukać umocowania naszej wiery, nadziei, lubowi. Czas świata ta dobra nagroda podziękować wszystkim, kto zmaga się z pandemią, naszym lekarom, naszym medpracownikom, prosto wszystkim ludziom dobrej woli. Jest to czas, kiedy można podziękować tak samo один одному za solidarność, za podtrzymku, za to, że wychodzimy do ludzi, jakie potrzebują naszej pomocy, тому что они покрючены, что переживают боль и разочарование. Wiera, nadzieja, любовь. Это шлях, iść po jakim my poklиканы. Chrześcijanie na samej sprawie ludzi dobrej woli. Bractwo Chrystowe jest to czas naszej solidarności, czas podtrzymki jednego. Czas zmagania za dobro, za światło u naszym życiu, u naszym sercu, u naszym rozumie, u naszych dobrych czynach. Haj Gospod na tym szlachu nas umacowuje. Больше того, ważne, jak my tę dopomogę i to światło Boże chcieli przyjąć u nasze serca. I dla tego dobra nagroda wziąć u ruki prosto Ewangelia. Zacząć go czytać u siemiennym krugu, osobista, czytać w chcemy narodnej mowie, gdzie to pozwala nam osensować kosztowność naszej chrześcijańskiej tradycji. Nie tylko jak artefakty minionego, ale jak zaprawdy wyklik i zaklik iść z nadzieją za Jezusem Chrystusem, jaki stał Emanuelem. Chrystus narodził się, sławimy Jego.